just a good old boy, never meaning no harm. Campsite dwi'n siŵr yn gorau bod y dyn mwyaf blin yn y byd I gyd. Mae o'n flin os dwi'n gorau deud bod unwaith, a mae o'n flin os dwi'n gorau ddeud o ddwywaith. Y ddiawledig. A rhyw ddiawl o le bler di fe. O ia, mae yna Fantic 125 I fewn yn cwta. Be sy'n ymlaen gen ti wan? Duct tape, Ia, super glue. oce. So di honno'n sound mi fydd I. Mae hwnna'n iawn an. Hwn di'r peth nesa. Iawn. So be sydd wedi digwydd ta? O, dwi'n fawr, nath nhw just decidio malu. O ia. O, just Just, gwynt mynd â nhw lle. o, dwi'n fawr. Ia, so doedd o'n dim I wneud efo dy fotobeic di'n disgyn eto ar y trip yma lle. Rhyn peth a llynadd a flwy'n cynt. Na gwaith, na, gwynt mynd â nhw. Dwi di iwsio cyllell yma. Just I wneud y marcs na, ia. I matcher ochr draw, di. Oce. Wedyn, dwi am wneud challenge fach I fi'n hun o'n super glue a fwy o tank tape. Ia. Mae beic ydych laf o tank tape o'r O, mae o, I gwir. O fo soneb callach I ddigwyr, bod wedi disgyn gyn ti. Disgyn? Disgyn sy'n ydyn. O, se. A mae'r repairs dal yn mynd yn ei blaen. Ar ôl bod dros y mountain passes heddiw yma, mae'r brecs wedi cwcio. Felly, padio newydd, ffrant a cefn. Sy'n ti bach I adio, Darren? Na, o'n i'n prepared am yr business breaks. Ie, ti. Dwi'n dod o hynny sbaro fi ydyn. A swarffica. Ie, da ni di pasio stairs o fficar yn dwywas di. Be ddiawl dwi wedi wneud am yma? Mae'n codi os o'i lawr I fanna. Nef ddoed eista na fo. Heno mae Darren Garod ar y cwcio. Ac yn digwydd bod, da ni di laru braidd ar y noodles. So heno ma, da ni'n mynd I gael reis, stir-fried, efo fwy. A dwi'n gwybod beth yw hwnna, coc mochyn yw fath yn siŵr. Paid ag gwneud gormod Darren wir ddiw. Neu fi eisiau cachu allan dwi'n rhyw dwll yn llawr tam munud, mae'n siŵr ti. Da ni newydd gael problem efo clutch Darren eto. Ar ochr o lôn, uffernol y brysur ma sy'n dod o Genoa. A da ni chwys lafar mewn gres heb sôn amdan y stres. Lle dyn ni'n mynd I gael cinio authentic Italian. Dyma fo'r fyw.
Dyma ydy'r bwyd heddiw yma. Swn i'n licio'r sadelydd yma i dynnu'r cig oddi ar y shit shells yma dden, dyna fo. Gyda mi fod o ddewr. Mae'n braf cael tynnu a dillad motobeic yma. A cael yn traed yn y tywod. Wrth ddim di nofio. Y tro'n sy'n nesaf dwi'n meddwl. Mae hyn bellach jyst yn mynd yn llyncu emodiums dwi'n meddwl. Newydd os oedd y tent, ac o'r oll dwi'n gallu gweld ydi Rec, Sam, La, Gyrd. Darren, hwnnw? Hei. Mae'n nhw'n gallad yn Ac os isio sychudd y dyn yn y hosepipe a fyna dan y droi ti. Rhyw fath o fairing wedi colapsio ar ôl wynt yn ôl, Darren. Yn ôl i chwilio amdan garages motorbike, dwi'n credu. Gobeithio bod yn yr ein monoco. Fel ledodd y dyn, bearing caput. Da ni'n mynd i fod yn stuck yma am ddyddiau. Diolch i FM Mechanica. Da ni wedi cael bearing wedi osod, neu bob dim yn ôl, i Monaco, a just eil drwy prawn a diwan ni. Ar un pôl heddiw yma, nes i roed feddwl sy'n nhw'n gweld y French border, y Mediterranean Sea, ac yr olygfa yma. Walkabout round Monaco. Beics wedi cloi mor dda feto ni. Da ni'n mynd am beint. Ydyn nhw'n helicopter i ben o di? Dwi'n bod ro'n reid o'r motorbikes mewn adras wedi di gael ni adra ar hwnnw da. Di gadael y beic ar y stryd yma nawr. Oer, gamp ti jyst cerad on board yn ôl diod gyn yr carafan hon. Da fo'n byd yn bod. Dwi'n meddwl sa well gen i hwn yn digwydd bod. Os dim un o hyn. Heno yma, i ddweud gwir, swn i'n licio cael a meal for two with a hairy view efo Mrs Jones. Ond i ddwad fe hwnnw. Beth da ni'n mynd i gael ydy pasta a ryw sos a ryw
chorizo.